Biarin. Pokoknya nanti kita bilang sama Abah. Gak bener nih pokoknya. Oh, siap. Ulang ini ulang. Oh. Ini ada apa sih? Bocah mewek. Ini emaknya banting-banting pintu, ada apa? Bang, Abang omelin tuh si Memet. Kebangetan jahatnya sama si Al. Ada sama bapaknya, udah biarin aja. Ah, loh, kok malah ngebelain orang lain, bukan ngebelain istri sama anak. Gerobak gue lu jagain. Iya, nyanyi mulu. Hey, nih, cincaunya nih, cincau. Makan tuh rakyat jelata. Belum tahu dia siapa kita. Jamet. Jali. Memet. Kabur. Air kelapa di minuman Andi Lau. Cakep. Siapa yang mesen cincau? Andi Lau naik kapal layar. Cakep. Pokoknya nih cincau, kudu lu bayar. Udah pegang nih. Tar dulu, Bang. Ini punya siapa? Punya siapa? Punya siapa? Kan tadi temen lu bilang, Bang, cincau. Oh, si Jamet. Jali. Memet. Udah cepetan bayar. Perlu. Nah. 3 kan? Iya, 3. Nih. Lah, kok segini? 3 kan? Kurang. Tuh yang 2 juga makan. Ada duit gak? Duit. Aduh, Bang. Makasih ya. Sama. Ini diapain? Ya makan lah. Wah, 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 ah, waduh. Kenapa tuh? Anjing. Ada anjing. Anjing, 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 anjing. Ah, anjing galak. Hah? Anjing. Oh, anjing. Nih. Bentar ya. Nih anjingnya nih. Wow, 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 wow. Sekarang anjingnya gua matiin. Ayo, anjingnya masuk ke kantong. Sembarangan lu yang ngerjain kita. Hah? Ngerjain? Siapa yang ngerjain? Lu duluan yang ngerjain cucu gua. Si Memet. Al sama si Pati yang lu ambil es krimnya. Hah? Ntar gue bilang jadi gue lu. Awas lu ya, gue bilangin bapak gue lu. Awas lu ya, gue bilang papi gue lu ya. Bilangin aja, siapa takut. Gaspol, men. Ya, ya, ya. Bang, bang, abang enak. Bang, bang, bang enak. Om Tebe, wake up, wake up, wake up, come on, wake up. Hello, wake up. Apaan sih kalian berdua? Bangun gak? Emak! Emak! Cepetan! Bangun nih. Kenapa? Gak bangun. Aduh, emang kelewatan banget sih, Be. Lu tuh ponakan-ponakan udah bangunin, lu juga belum bangun. Emak empos juga nih ya. Makanya lu jangan suka main game gitu. Mata tuh udah jadi terasi, nempel mulu. Ribet deh kalian bertiga. Ngantuk tahu. Bebe bangun, Be. Duha kayak apa, ntar keburu hilang tuh matahari. Ih, cepetan lu bangun. Be. Siapa tuh yang nangis? Kalian bangun, sampai bangun. Dia belum duha tuh soalnya. Iya, iya. Bebe bangun, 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 bangun. Biarin. Pokoknya nanti kita bilang sama Abah. Gak bener nih pokoknya. Oh, siap. Ulang ini ulang. Oh, ini ada apa sih? Bocah mewek. Ini emaknya banting-banting pintu, ada apa? Bang, Abang omelin tuh si Memet. Kebangetan jahatnya sama si Al. Ada sama bapaknya, udah biarin aja. Ah, loh, kok malah ngebelain orang lain, bukan ngebelain istri sama anaknya? Ntar kalau gue tegor, yang ada ribut gue sama Ian. Lu kan paham Ian bagaimana? Ya udah, yang penting abang tuh kasih tahu. Kasih tahu supaya ngajar anak tuh yang bener, jangan pelit sama saudara sendiri. Bisa ndak? Ini nih bocah nih. Iya, emang ini mau dimandiin. Tuh lihat tuh. Gara-gara si Memet nih emang bener-bener gelindingin ntar si Memet. Ayo, ayo mandi yuk. Aduh, buah apaan ya? Apaan tuh? Oh iya, pantat gua ya. Aduh. Mulut sama hidung lo kedeketan. Bisa ya singkong. Kong, jangan mentang-mentang tua kagak bisa nangkep. Harus siap. Perasaan keriput gua dikit. Tapi emang udah tua. Nih, lihat nih. Lu mau mukul atau mau ngobrol sih? Kagak. Berisik ya udah tua. Lama banget. Ya ini mau mukul. Aduh. Waktu gua mahal nih. Oh, gayanya. Udah, biarin. Emang dia lagi ngurusin rambut ya. Tangan. Iya. Jangan sampai kita kalah nih. Iya, aja. 3, 2, 1. Aduh. Sakit, Mat. Geli. Sakit, sob. Nanya lagi. Rasain tuh. Kena kayu. Kayunya. Kayu gua. Aduh. Yang kena memet. Kenapa engkongnya sakit? Oh, gue soal itu. Aduh. Wait a minute. Aduh. Kamu tidak apa-apa kan? Gak patah kan? Hei. Apa sih, Kong? Ini kayu kena situ. Tek. Dia sakit. Oh, iya. Lu ngapa malah mikirin kayunya? Untung nih kayu nggak apa-apa. Doi. Yang harus dipikirin tuh, nih masa depan Memet, bukan kayunya. Memet? Iya. Masa depan lu udah jelas, pasti surat. Masa depan lu sama muka lu beda tipis. Jadi lu nggak usah banyak pikirin. Lagi timbang kalau sakitnya juga sembuh. Tapi kalau nih kayu patah, itu nggak main. Kadang-kadang pinter ya. Pinter-pinter bisa ngeles. Udah gila lu jaga. Aduh, sakit. Ayo, Dul. Ayo, Joy. Nih lo lihat nih. Iya. Nih gue waktu gede jago main ginian. Iya, elah kayak pernah gede aja. Diam lu. Malam minggu, aye pergi ke bioskop. Ini cakep juga Bang Jali ini. Hah? Aduh, gimana pukulan gue? Keren, Kong. Keren juga, Kong. Pertahankan, Kong. Itu gue suka tuh, Kong. Keren, pertahankan. Lu berdua ambil, kan lu yang jaga. Tahu. Sekarang, Kong. Besok. Ya sekarang lah. Iya. Galak amat sih jadi Kong. Ayo, cepet. Males banget, banyak rambut sih deh. Nah, ini dia. Aduh. Ketemu juga kan? Sepeda siapa tuh? Wait a minute. Nggak tepat. Bantuin dong. Lu. Ini sepeda siapa? Ini sepeda kayak gue kenal deh. Ini sepeda my father nih. Mat, tapi perasaan gue nggak enak, Mat. Nggak enak apa? Nggak enak lihat muka lo. Ayo, susulin dah. Barangan aja. Sepeda bapak gue nih. Banyak kali sepeda yang kayak gini. Asal lu tahu ya. Sepeda bapak gue nih tiangnya merah. Hah? Baju gue juga merah? Ya pokoknya bapak gue deh. Ngaku-ngaku lu berdua mau nyolong ya? Kata siapa? Kata siapa? Buktinya ini sepeda lu pegang-pegang. Aduh. Ada. Gini-gini kan dia, tua udah peyot, engkong gue harus dihargain dan dihormatin. Bagus, sepedanya nggak apa-apa. Yang jatuh kan gue. Ngapa jadi lurusin sepeda sih, Met? Ya, tapi kan masih mendingan sepeda daripada kayu yang tadi. Baper. Gak gitu maksudnya, Joy. Maaf ya, Joy. Bener loh, mirip banget loh. Jangan ribut. Ini bener sepeda siapa? Sepeda lu bukan? Ya, sepeda bapak gua kok. Bukan lu, ngaku-ngaku aja. Ya kan, Met? Iya. Wah, gua bilangin lu mau maling ya? Sembarangan kalau ngomong nih. Hati-hati enak. Nanti duduk. Joy, emangnya lu tahu ini yang punya sepeda siapa? Mana gue tahu. Udah lu tenang aja. Met, gue kasih tau sama lu ya. Yeah. Yang namanya kalau kita nemuin barang di tengah jalan, kita hitung sampai 5. Kalau sampai 5 yang punya nggak datang, berarti punya kita. Wih, iya bener Joy. Itu. 1. Udah 2. 3. 4. Nah Joy, yang punya udah datang Joy. Ngitung lo kelamaan. Kok kelamaan? Kan bener sampai 5. Abang apa nana-nana aja? Sepeda kan? Emang. Oh, saya tahu. Pasti ini punya abang kan? Nah. Tuh kan. Apaan sih men?